Kemana mau kemana? Masuk kampung sini kudu permisi. Waduh, abang udah tahu panas, ngomel-ngomel aja. Bang, sebelumnya maaf nih bang, kedatangan juragan aye sama orang tua besar rombongan datang kemari. Kalau kedatangan beliau kemari kurang enak ini biar saudara-saudara semuanya. Sebelumnya juragan aye mau ucapin nih bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau emang jauhnya rawa kemiri, udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih hari ini waktu juragan aye sama orang tua besar rombongan dia datang kemari, lantaran dia punya maksud, ame punya tujuan. Punya maksud, punya tujuan. Kurang lebihnya begitu. Bang, kalau emang jalannya bebatuan, abang kudu naik perahu yang berkayu papat. Maksudnya? Kalau emang abang punya maksud dan tujuan, sekiranya orang kampung sini, cedek sini, pengen tahu maksud tujuan apa? Abang kepengen tahu maksud dan tujuannya apa? Pengen tahu. Abang bilang tentang sini, tapi Tentang abang sini. belum tahu maksud dan tujuannya apa. Gua nggak tahu. Dia kata, oh, kalau dia mau nyari kontrakan kali. Nyari kontrakan. Orang dia mau eskul sama anak SD. Gak bisa. Bentar, gue tanya dulu. Kan, ini omong punya omong Mau datang kemari dan kasih tahu apa belum? Udah dikasih tahu ah. Udah dikasih tahu. Kasih tahu. Kasih tahu sama siapa? Iya. Lu bagaimana sih datang sini? Jadi lu benar kagak tahu nih? Kagak tahu. Benar. Bang, kalau emang kaji si kayu bang, abang jangan gotong, abang jangan bawa lari. Kalau abang ada orang kampung sini pengen tahu, pengen tujuan apaan? Bang, lantaran perempuan yang di dalam nih hari juragan ada orang luar rombongan datang kemari. Lantaran perempuan yang ada di dalam. Lantaran perempuan yang di dalam. Perempuannya nama siapa? Yang jelas, lu mari. Jadi Kudu jelas nih. Udah jelas jadi anak laki. Emang perempuan banyak di dalam. Perempuan banyak, ada tiga. Pegang, pegang. Pegang, banting nih kan, mati-matian dulu. Juragan, siapa nama mempelai wanitanya nih? Iya, Agustini. Tuh, lantaran Popi dia Agustini. Kopi di Agus ini. Iya. Kopi Agus ini ada tiga. Oh apa lu? Ada tukang gado-gado, tukang rujak, sama tukang pempek. Ini tukang semua. Baru tahu gue salah orang nih. Udah rapi-rapi salah orang kan kayak lucu. Siapa nama bapaknya? Oh iya benar, gue tanya lu. Juragan, ini katanya kudu kerang nih, kudu tegas. Sebutin dah nama bintinya siapa ya, nama orang tuanya. Binti Ahmad Zaini. Tuh. Vidya Agustini binti Ahmad Zaini. Itu mah anak juragan gue yang belang-belang yang foto. Nggak salah berarti udah. Nggak salah, udah dia benar. Benar begitu adanya. Benar. Siapa namanya juragan lu? Iya, gue belum kenalan. Bentar, gue kenalan dulu. Juragan, namanya siapa ya, Juragan? Indra Andriawan. Tuh, lantaran Bang Indra Andriawan. Eh Bang Indra. Set, pelan-pelan setan. Mic-nya buat akad. Aja. Kan gue bilangin pelan-pelan. Eh Bang Indra. Cuma-cuma abang bawa lari. Nanti bakal dihujani. Cuma-cuma abang datang kemari lantaran perempuan yang dalam ada yang punya. Mau ngapa lu? Pulang sono. Kawin sama janda sebelah. Lah janda sebelah doang bagaimana yang ini deh kan? Lu sama dia gantengan dia. Emang perempuannya mau? Ya, tuh, ada yang dengerin. Ada yang wakilin. Tadi malam gua wiritin. Jadi udah ada yang punyain. Udah ada yang punyain. Buset, kalau kata juragan gue, jangan kate udah baru ada yang punyain. Yang udah ada anaknya empat, kalau juragan gue mau, siapa yang berani kalah-kalahin? Hah? Iya, tetap keras. Oh, tetap keras lah. Bang, kalau nanti bakal dihujanin hujan terus kaki berhenti-berhenti. Kalau dia kate tuh kopi dia udah lu yang nemenin. Nyari juragan gue tetap bekeras, dia kagak mau ngerti. Ini mati-matian. Lama-lama mau banting. Kepalang tanggung nih. Kepala tanggung, iya lo udah sampai. Ini lanjutin apa kagak nih? Lanjutin terus. Lanjutin. Jadi terus. Tambahin ya. Ya. Enak aja rahang lu. Kagak lah emang udahnya deras kagak berhenti-berhenti. Buset dah. Dari. Banyak udang di balik batu. Kalau emang abang berkeras kagak ngerti, terpaksa air turunin punya kepala itu. Ah, Kalau ya, lu udah tampar-tampar mulu. Serem nih cetek sini. Eh batu. Temennya aja digampar-gamparin. Gimana musuhnya ya? Buset lu. Males gua digambar mulu. Oh. Bayaran. Bayar kagak seberapa, gua digambar mulu. Ngambek, gua ngoncengin lu. Pegang. Hebat nih MC golongan nih. Awas. Nih ada nasinya mau jalan nih. Ini kucing bingung juga ya. Lu bawa ikan sih, Deng. Kucing mau nyamperin lu aja tuh. Tangan digulung. Belang tuh tangan lu bego. Belang tutupin. Bang, kalau emang tahu dalamnya rawe, abang kudu tahu dalamnya semanan. Kalau emang tahu, kalau emang mau tahu dalamnya Apa? Ah, marah-marah mulu. Nih gua ajarin. Ajarin. Wek wek. Wek wek, Anak si Iqbal. ah Ciki bang, Muka lu. muka lu. Jember. Gampar lagi, gampar lagi. Lu ngomong jujur, jangan milih gampar. Oh gimana? Langsung aja dah. Iya dah lu, pantun lu kayak lu pantun. Musik bang. Kebanyakan mian pantun, gua bingung. Kop. Dikit banget. Panas aspalnya. Dikit banget kena nasi kucing. Aspalnya panas. Maksudnya panas sebelah sini deh. Ah, lu acting aja lu. Takut hitam. Ya elah orang udah hitam Ya. Oh kan. Jadi syaratnya kudu bekelai, kudu rugi Bekelai. punya palang pintu. Eh bang, kalau kata juragan gua jangan katanya palang pintu, palang kereta kemarin digigitin. Eh jangan kata syaratnya cuma itu, Syarat yang mana juga bakal diturutin. Kalau kata juragan gua bang ikan bawal aja di kali, abang jual terpaksa juragan gua beli. Musuh pantangan buat dicari depan biji mata ini pantangan buat dilari. Bintang sawan-awan Bang Indra itu ini 2001. Dapat banyak orang kampung sini punya jagoan nih. Jagoannya Bang Indra yang paling rugi satu persatu. Lu ngadem aja setan, pegang nih mic. Panas. Lele, Bu. Gua mau digoloknya loncat. Bang, setiap kampung ada macannya. Dia punya kekurangan, dia punya kelebihannya. Sebelum diceritain ketemu lawannya, injak bumi pukulannya sejadi-jadinya. Musyrik! Buset, gua kayak aqua gelas main tendang-tendang aja. Orang lagi dansa lu tendang-tendang. Deng, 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 enggak gitu, Deng. Tendangan lu kencang banget ya. Duit bayaran lu buat lu doang sama dia. Ya, lu, Deng. Cincin lu lepas dulu, sakit. Lu kan semalam kagak begadangin panggung. Gua belum tidur nih. Wah, gua agak tidur dah. Mas, tolong. Abang lu tadi ditendang. Emang siapa? Gue bang yang ngalangin. Oh jadi lu? Iya bang. Emang bang lu gak tahu siapa gua? Lu siapa emangnya? Buset dah mikir kelewatan. Kelewatan, gua ngeliatin dia aja, gua nggak ngeliatin lu. Terbalik, gua kelewatan. Emang kenalin nih gua. Jawabannya abang ini asal lu tahu aja dari kampung baru sampai Cengkareng sampai yang kenal gua. Oh lu abang jago. Kang odong-odong. Eh buset, kang odong-odong. Eh bang, gua 2 tahun di Serang Banten. Oh lu guru? Kagak. Ngapain? Gua lagi ke Cupang. Bang keluar rumah pakai baju hitam pasang pakung di dorong sini. Kalau gua udah kena berantem, kongkong lu gua kejar banting. Buset bang, kongkong lu sembarangan lu, gua alat lu. Emang pasang pakung emang bikin orang sinting lantaran bapak lu jadi bandara. Emang sebelum kong lu banting nih hadapin dulu cucunya. Bang, gua sekarang nggak satu percuma. Sekarang cangcing temen lu sebar kemari. Oh lu mau ajak berantem? Gua ajak undangan besok. Eh buset. Bang jalan-jalan ke pinggir kali jangan lupa ambil ember kosong. Kalau emang abang punya nyali, ribut sama ya pakai tangan. Jadi. Main futsal, kolornya masih dipakai. Kumis. Kumis siapa? Menurut lu? Jangan siapa? Kapan lu? Ya udah emang salah. Yang minta duit bayaran siapa? Lu. Iya. lah, masih ada gua. Juragan gua udah kepanasan, udah kayak gendar. Ayolah, Ayolah aja. mana jagoan lu? Naik, gua suruh diem aja lu. Sekarang kata lu. Gua bagian ngoceh aja. Oh jadi lu yang nganganin juragan gua masuk? Iya, gua yang ngalang-ngalangin juragan lu masuk. Kencang lagi, jawar dia doang kencang. Lu mau gimana? Bersikeras mau masuk? Keras mau masuk. Allah guru. Mana bercanda aja, Pak. Buset. Eh bang, tung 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 alang alang ya alang alang makanannya sapi. Kalau lu nggak mau pulang berarti lu udah siap mati. Mau jadi mati mainannya. Ya mati lah, udah berantem. Juragan kita ada dua pilihan, mati atau pulang juragan. Masuk, mati apa pulang? Yang mati lu. Juragan lu tetap masuk. Masuk, masuk. Aduh, gimana ini? Oh, juragan mau tetap masuk. Tetap bersikeras. Keras. Tong alang-alang rumah gedon pinggir jalan. Tangan gua itu kalau gua hilang, tetap juragan gua duduk di persalinan. Ngomong Jawa dikit, nyipret. Tahu. Di danau ada buaya-buayanya, ayo pancing pancingin. Diem. Kalau abang singgah lawan aja sampai mana juga laden. Baiklah, lu gua bikin keleo, lu keleo. Jadi Pasang yang benar. Pasang. Up, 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 up. Ayo lu mampus lu. Ayo lu lagi. Ayo, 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 ayo. Oh, lu kena berat, bahaya ini. Urut lagi, bisa jadi janda. Eh, daripada kena juragan lu. Bas, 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 bas. Woi. Lu kalau gua pukul jangan ngindar. Gua nih. Gua pukul ngindar, kena dia. Masa orang dipukul diem aja, bego. Gimana urusannya? Bas, bas, bas. Seru. Bas, bas. Ah, pul, pul. Pakai peci kegedean. Peci lu loncat mulu ke mana? Bas, bas, bas. Eh. Ah, udah, panas, panas. Ampun dah, Pul, ampun, Pul. Kalau bini gua tahu diomelin gua. Besok-besok gua main palang pintu lagi dah. Bayaran kagak seberapa. Elah, gua bedakin doang, ya kan? Ya kan? Begitu mau ngalang-ngalangin juragan gua. Ya elah, sampai mana juga gua layanin. Jadi lu gimana? Lu mau berkelahi dulu, mau pantun dulu? Berkelahi aja langsung. Berkelahi langsung. Capek gua. Bang, kita sembunyi temu pakai buat penerangan. Niat kita nggak usah banyak kata, nggak usah banyak cerita, kita berantem, kita bukti siapa yang menang. Bang! Apa lagi? Ya Allah. Kencang juga nih tangannya. Bang, bang, udah baru bang ya? Ya. Nyebur bang, ya kan? Ya kan? Malu kan banyak perempuan di dalam ini. Mampus, set. Woi, woi. Wah, mampus lu, mampus. Mampus. Gimana urusannya lu berantem muter-muter doang? Preset gua. Cuma abang pakai kain kalau abang kagak sembayang. Ngadepin gua jangan main-main, ntar nyawa lu bisa hilang. Buset. Lu masih berani? Masih berani lah. Lu pasang pukul. Gantian lu. Eh, kan lu gambar pakai sendal. Gua nggak sopan gambarnya pakai sendal. Saya lu kagak ada yang akur sama dia berantem. Eh, jangan udah iya ya. Penganggang banget. Nih. Buset, buset dah. Lu jadi hirauin bocah gila ngomong lu. Weh, weh. Buset. Kena kabel mic lu ganti lu bego. Pokoknya ini gua galak hari. Gua sih. Gua pegangin lu. Taruh mana kek? Kasihan temen gua. Buruan lu. Eh bang, ayo alap-alapin. Alap-alapin. Masuk angin lu. Ada delman kagak beroda. Syarat yang pertama emang abang udah penuhin, tapi masih ada syarat yang kedua. Waduh. Bang, kalau emang ada yang mana kagak beroda, mending abang turun, jangan abang taikin. Jangan kata syarat yang kedua, yang keempat, kelima, keenam bakal juragan gua turutin. Lu sebutin syaratnya apa? Eh bang, kalau ngelawat pakai baju hitam jangan lupa pakai peci. Maksudnya? Abang jangan cuma jago berantem. Ayo pengen denger abang jago ngaji. Oh, jadi syarat kedua kudu bisa ngaji. Kudu, jangan cuma berantem. Mohon maaf bang, Bang Indra di rumahnya nih, di mana majlis selalu dihadirin sama dia. Oh ngaji. Dia dagang peci. Wah, elah dagang peci. Pantes aja. Ya ngaji lah. Yang abang datang udah datang. Bang, mohon maaf, bukannya Bang Indra lupa pakai peci, tapi pecinya basah belum dia keringin. Kalau syarat keduanya kudu bisa ngaji, ya langsung aja dah bang. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Bangga, gua gue nih, ayo alap-alapin. Bangga bukan sembarang bangga. Juragan ente yang juragan ayah arab-arabin. Alam wasalam buat calon aja. Ah.